Te on kindlasti tähele pannud, et mul on vahetanud riietus. See on sellepärast, et see lõik on salvestatud, kuivõrd minu treener Aina Laari Johansson, kellega me treenime Pühajärve triatloniks, mis toimub 9. augustil, on jälle kusagil Lanzarotel või ma ei teagi täpselt, kus kohas treenimas. Nii et seepärast siis nõnda. Aga täna me keskendume ujumisele. Täpselt. Ja Ain, suur bassein, üks algaja, midagi peab kõigepealt jälgima. Noh, eks kõigepealt tuleb selgeks teha, kas algaja püsib vee peal ja kas ta on enne veega kokku puutunud. Et sinu puhul me juba sellest oleme enne rääkinud ja ma saan aru, et sa oled enne ujunud ka pisut ja sa vähemasti põhja ei vaju. Et päris aasta joost ei pea pihta hakkama. Kõigepealt siis enne kõike, kui me esimest korda basseinis käisime, siis me vaatasime, kuidas sa suudad nagu ujuda, kas ujuda, mis tehnikaid sa suudad ujuda. Et kõige elementaarsem, mida inimene vees tavaliselt teeb, on ujub ikkagi konna kõige lihtsamalt ja pea veest väljas ja seda suudab edasi liikuda. Sinu puhul sa oskasid krooliga ujuda ja ei olnud nagu probleemi sellega. No krooli teatavate mööndustega. Jah, eks neid pöönduse on ka minul, et ei ole ma kõige super ujuja just triatletides, aga ma vähemasti teoreetiliselt enam-vähem tean, kuidas need asjad käima peaksid. Et selles mõttes mul oli rõõm näha, et sa olid väga entusiastnik ja sa said selle krooli ujumisega väga hästi hakkama tegelikult. Et ma kartsin, et asi võib olla pisut nigelem. No me näitame lõiku ka, mis on Kalev ujule salvestatud, kuidas me seal ujume ja näita võib-olla seda tõmmet, et inimestele, kes nüüd tegelikult täna vaatavad ja tahavad õppida, et mismoodi siis on see õige krooli tõmme või mida sa selle krooli ujumise juures pead jälgima. Ma saan aru, et sa pead saavutama mingi rütmi ja oluline on tõmmata käega ka kuidagi õigesti, jah? No, eks ikka, et enne kõike peaks seda kõike tegema rahulikult ja lõdvestunult, et ei maksa rahmeldada ja sahmida, et kõige olulisem on see, et krooli tõmbe ajal käsi oleks ilusti üleval ja tõmme hakkaks võimalikult kaugelt välja sirutatult ja sa lihtsalt lähed veega risti ja püüad seda kätt veega risti hoida võimalikult kaua ja teed selle pika tõmbe. Eks siis niimoodi siis kuidagi. Ja mitte niimoodi ülevalt alla, vaid sa tõmmad ja lükkad siia alla välja selle. Et see siis siit ka veel lükkad, jah? Täpselt mitte, et sa lükkad tagasi, vaid sa lükkad ülevalt tõmbad ja lükkad ta siia alla, et sa lükkad nagu ennast üles niimoodi. Ehk siis teisena, kui sa püsti oled, aga sa oled vees pikali, et sa teisena lükkad ennast ainult edasi. Et kõige effektiivsem tõmme on siis, kui käsi on veega risti, et siis on kõige võimalikult palju vett käedaga. Ja see tunnetuse otsimine ja see õige koht, kus kohas seda tõmmet nagu alustada, et see on siuke, see suleb nagu ujumise vältel, et mida rohkem sujud, seda rohkem sul seda tunnetust tekib. Kuidas käed peavad olema? Kas käega peab niimoodi tõmbama või käsi peab olema koos? Sõrmed ikkagi koos ja ta peaks olema siuke nagu ühes tükis, et käega ei maksa, labaga ei maksa liigutada liiga palju ja ta peaks olema nagu siuke nagu rulluv, nagu siuke tunne võibolla, kui sa rulliks ümber palli ennast või midagi sellist, et sa nagu haarad kaugelt. Sa võtad nagu selle palli ja siis seal pealt nagu ennast kuidagi uhad alla. Lükkad alla, mitte ei tõmba siit üles ennast, vaid ja lükkad alla ennast. Täpselt nii. Niimoodi. Aga vaata, see on väga oluline nüanss, mida sa mulle esimeses treeningus õpetsid, et see käsi peab siit tegema nagu sellisele kerge nõksu, et sa tunned, et käib nagu mingi selline kerge nõks käib õlast läbi, et ta ei lähe mitte niimoodi otse, vaid et ta läheb nagu natukene. Jah, et kui sa nagu tõmmed teed, siis sa alustad tegelikult tõmmed siit ja siis sa tõmbad siit alla ja siis siit alt lükkad veel nagu alla lõppu välja selle. Ehk siis teisõnu sa püüad nagu kätte hoida veega risti võimalikult palju ja teha võimalikult pika tõmbe. Et mida rahulikumalt sa ujud ja seda me tegime ka ujulas, et me lugesime tegelikult su tõmbeid. Et sundisime sind võimalikult pikalt libisema ja rahulikumalt ujuma, seda ökonoomsem sa oled. Tegelikult see libisemine ongi kõige olulisem ujumise juures. Täpselt. Et võibolla tundub alguses, et sa ei püsi vee peal, et sa pead hästi kiiresti liigutama selleks, et üldse vee peal püsida. See on vale. Tegelikult tuleb rahulikult tõmmata ja nautida nagu seda liuglemist. Kõigepealt on jah vaja kätte saada selline pisikene liuglemine, et sa võimalikult ökonoomselt edasi liigud.
et seda tempot ja seda kiirust saab hiljem ka edasi arendada. Aga kõigepealt on vaja kätte saada seda, et sa võimalikult ekonoomselt suudaksid vees edasi liikuda. No ujulas teatavasti pulsikella ei ole, et kui, kuidas sa mõõdad seda, kui kiiresti sa ujud? Jah, eks seal on õnneks nagu distants väga ilusti mõõdetud, et siin Kalev ujulas on 50 meetrit, teiste pool on 25 meetrit. Sa saad võtta enda 100 meetri aja, mille järgi sa hindad oma pingutusastet ja samamoodi võid sa peale 100 meetrit või siis oma ette nähtud lõiku mõõta käsitsema pulssi, kus on tavaliselt ka kellad saadaval ja sa näed seda aega võtta. Et seda siin käsitsi mõttes on ka suhteliselt adekvaate info, kui suur pingutus sa pärasegu teed. No selge. Ja ma võin omast kogemusest öelda, ma olen tänaseks juba mõned ujumistrennid teinud, umbes mingi 4, 5, 6, 7, 8 trenni. Et tegelikult on ujumine väga mõnus ja ujumises on see paremaks saamise efekt ikkagi väga kiire tulema. Et kui sa teed nii, nagu õpetatakse, siis kipub ujumine paremini välja tulema ja ka see makrool